Karbi Anglong News Channel along Berta Than Ponchia Bang Nilimen Sami Merjilin Han Sepi Tangte Pini Aberta Angton Ben Archuponikta Kar pualip ke jor kachong hua bang phu forest asai khelong pen kachingnang Aron repen ajat ason le claim pulote kisung atowar si kedamason mande Sonsi pinini phai pho ada por phai kep apor malom phuluni tol geralong bokolia hemsing timung amikar kambura timung asopo gowinda timung arta thong kepra hini abangphu foresai khia tumalong pen kachingnang Bangso kachingnang nang kok lake joy joy pen birta kilonga teng pen kar pualip aron re pen kang hudopu alam lapen WCCB Mate Wildlife Crime Patrol Bureau Guwahati Manda Pen Range Lapen Dogmoka Forest Range Atumpen Chelang Pet Pensi Pini Dogmoka Forest Range ke Parlo Phuluni Tol Geralong Kineponlong Kachingnang check arideng pen kilongpon kar pualip lin pli lapen arideng phone lapen documents ason longpon Lasi kachingnang check abang phuapan forest arona tengpen ingsai pon poputa pherang kyang no pachini pon Lapen Momota Lason Kaprekatumta Kachoklem Klede Jepansi Dogmoka Forest ACF Ahin Pen Tuning Ri Padupon Phuluni Pen Bidor Singterang Report Karbianglo News Channel Phuluni area Tolgate area pusi Asinitum labangay Induction Ponipo for further course of a statement Amenico Asinon Kechang Ko Banke Elitum so a mission so operation Magnitum success of Sitamata Patumi Penilitum team Alangatum to weapon Keton Ini 11:45 AM ang success lo. Dala boja long pati kwana ini red bangke awelo bang nangthan ige lo nangthan lo pote laga adoso popo anutin da muching thurong po maso awelo bang nangthan ige lo sitame lage awed bang lage sari kiji bag doje nasi sari kiji lo pote jon kana kar pu apen gulin lo ke bache not less than lage jon ke phobak akar pu pathie visel ana scale ke lage longi po Asila sona muni tumbangge lage nangling nalo asi anutin banda tuningi bang lapana jo itu wildlife mara rapi phana me chinghon ponang po kipawede lopute lage imbalance ekpo asi nilipui bang lahaya kam bangke kem ke denang po anutin sitam no lage claim vek tum han ke lage nilu to arona teng pening sai poni po as for wildlife conservation act 1972 arona teng Daithor Forest Beat Officer Lawrence Phangcho Lapen Ari Sang Ho Tumpen Puthot Kang Hu Athengpi Kenepdun Thulong Non Akai ke Nampi Namdur Thengpi Thengprangta Virbomlo Lapen Thetan Athengpi Thengprang Jongsi Ave Pulote Arveta Nangjum Bompo Lasi Sai Chutiki Arata Tumta Kasiksak Chetong Bomlo Lasonsi Sorkar Pen Thengpi Thengprang Kerai Kom Chia Phanta Ingnam Rai Kom Mate Forest Department Atumaphan Parai Kompon Bomlo Lason si pini mati jong ni phai pho ningkan suri hinira inkora ke thom arni lakha inkora trok dua bargri MAC constituency angkang dolamara northern range under Daithor Forest Sub Beat Office angkang Daithor Beat Officer Lawrence Phangcho dode sang se pinpen duty cheklemver mati patrolling kedam bom ahut men gudam sinar arongalong ke phraktang athengpi kine ponthulong Lapen Parohinira Thongkep Kibia Thengpi Neponlong Lapen 1,80,000 an market value long ponji pusi Daithor Beat Officer Lawrence Phangchopen Pherangke Thengno Thanpon Nelike Forest Asai Khipensi Hemrit Nilipiso Niliso Chupangreng Pon Bomlo Lasi Nili Forest Asai Khi Claim Tike un Anpe Nilisai Mate Nili Duty Cheklempon Verji Puta Beat Officer Lawrence Phangchopen Thanpon Tu Karbi Anglong ke ko anlo ni kilangmi lapen thetan atheng pita Karbi Anglong along si keong la sila dak Daithor area alomta inglong arlok lapu an kilangmi lapen thetan atheng pita do olang la sinili un anpen thengpi thengprang kerai komche phan bor ik pikji pusi Beat Officer Lawrence Phangchopen Thanpon News Report Karbi Anglong News Channel Kajirong hangpi phan phong krehini kechok Kajironga Kajirong hangpi Amir Birialong Karchopo
มาติจงอาจิกโลนิพายพอร์นี่ลักขายกอระทรอกดัวบาร์กรีคอนสติทเวนซีอังกังปีอลอง Arts and Culture อาตุมเป็นชิปาเตอร์ปีปอนซีกาจิรองฮังปีอามีร์บิริอลองกาจิรองฮังปีผ่านพองคริหินีเกจอกการบีอารอนอัตังเป็นเกทอกกิจิรปอนลาซอนซีบางโซเกทอกกิจิรปอนอลองอาตาปอร์ไพทรอกซีมาลอมเป็นคลิมสมาร์อาตุมาผ่านกาจิรองฮังปีอโมฮอร์ลาเป็นเบรกจัมอาร์จันเคอาร์ตมาเตอาร์ตส์คอมเพติชันซิตามีปาโดปอนโลลาซอนซีนองเอซิตามีปีปอนโลบางส่วนลงปอร์ไพนาร์เคปราอาชิติมาลอมเป็นการบีอารอนอัตังเป็นกาจิรอาซาร์บุระลงกีดงรองหังลาเป็นอาซาร์ปีกาเรลาเป็นเกกาจิรองหังปีอัตุมาพันโวจอนทอมเป็นทอกจิรปอนโลลาเป็นโวมุดโวกันตะมิเซนลาสินิงอารองเป็นอาร์ชูปอนลงโลลาวซอนซีบางส่วนลงกาจิรองหังปีอโมฮอร์มาติสเตชูอลองตามีบงกรอกบงชินเป็นอาเมนตารามปอนซีอาร์ชูปอนโลบางส่วนพีการบีพักติตอมทรัสอาตุมเป็นอานิงกันวังเกทอกกิจิรอาซอนซีมีร์เมลูร์ลามเป็นอาร์ดอมปอนซีอาร์ชูปอนโลบางส่วนพีกาจิรองหังปีผ่านทอกจิรเดดอพีมาลอมโซอปอร์ไม่ห้องใจอลองกาจิรองหังปีอากายอลามูตามีจูเมเซนอาฮิร์จิรลาเป็นอากายอลามูชิทานปอนโลลาเป็นกาจุบฮปอนอาลูฮีวีดีซีจอร์เมนซาร์กอยรองพาร์ลาเป็นตามีลามเทปังดักปอนทูนิลิตุมกาจิรองอาปูกาเจทังคลองอลองนิลิตุมอันสุสีอาเมนอามุนปะเจทังปอนังชีลาเป็นอาจัดอาศัยลองตามีโมนิงอาเซงกานาลองดัวบาร์กรีอาราตุมชิงรุมเจโตเป็นสีอาร์โชปอนปามีนังชีปุสีลามเทปักลังปอนลาซอนสีอิงเดงกรหินีเกจอกคาร์โชปอนอลององดุมรัดตุมเจโตดุนสีลิเซนเป็นใจหมดปัจจุปอนลงดัวบาร์กรีเป็นเอ็ดวาร์สันโกโกคาร์เบียนนิวส์จิมNako alam ke kecing pen kejut alam kardak ke mo mai no si kanji tame pini litum pia posi kaji no pia phan siar tina ko malam ke thek pen thap ko pini kaji no pia phan hamen tuni pen sita aprang hak ke do hul bangke kakli ke pejo ke thok jira bong chit bokro bata bhot pen si ruman bom lo thok jira bom lo pusi kanser kang chap kiri ke tar de pen tum ripon lo sita ang bong lo bangke pi kaji ro pia phan bangke karbia ro na tang pen ke thok jira lo pusan bangke klempon avedar lo la pen ke bochin bokro pen kiru ke man pesan ke abdul lasi liu tumbang ke ri honor dak kajiro hang pi hawar long same ri tade pik lo same long dam delalo ase men namuna tan tum chu long dam delalo dogda hai stamil tum pachetang dam unidelo kiri tade bang ke sida liu tumbang ke aku puthot chingwa tu se masi pi luri lo de pi long se dam lo masi lo de pi pang ni masi kajiro hang pi ase ang tong pen tum chi than ko long lo nasi ase amen kaduk we dang than lo ke thok ke jiro ke klem ke dam nang ji kaduk ke anta liu tumbang nang than lo lasi arona tang ko som se tum klem nei ma puta pini ladak tuan do para long sambil tum aruna tang pen paklang polo haladak kajiro hang pi aphan ke patu tikang adim ke patu adim pula somna hili ke sapu takut polo doana longka lapen ke api pena po alang liphan ke cilang tikang padu adim pustame thubong aphe aphang pusi patu pon pusti madata doana longka patu polo lapen ke kakli ke pejo ke thoke jiro bomud bukan anta ni tum lang polo saki hudi bongchin bongkro kaddo ke pen situm pini khongje polo lasi ni tum pulo kajiro hang pi phan non kar biaro na tang pen oni prangke wang jilang thokmi jilang ma pul tum sang trata lang lo lasi bomud kanta par iti sak par iti sab sing tum nang than polo nasi pini siak kitang depen kaji rohang pi pan ke pini arna mason si tum panong si ako banta bohot bongchin bongkropen itum bongchin dungjil pen si tum pini ako kaji rohang pi panta borkan johang dun tulo Kajik sar alangli pareng teng mate japon pen lapen longri ke cingpon lapen arji kimenai karsa arnam pen presiden alabangso kungri timung sidola sitame kai ma pai do si chehok dam si patuk pen kai dadang chidun ber kenangan si patuk apen ipai ka jirong hang piong sila so dim rai dun de aku pen tawi pete non ki konanat lo de ipai nang rai pinung tip si amen ti ka jirong alabangso nasi ipai pan si kai tan kajirong hang pia pan lagi minum kunci cikimonan pilo lagi kunci pilo ipai pening relo pilte dan pialo labangso kajirong hang pia pan tumla ipayong nongnam si era ire di itu balong di ekononan lo ni kedam aning kamrang ka arjo ponan ko kai da pen suar lo apa ipay na labangso pan ka kajirong hang pia len nasi kajirong pupini legung kajet thanlo kasi labangso abang putimo legung Citengin arjo ponwer nai ini kalian kaning kami legung arjo nangi lagi legung putih rudeti sining rudeti labangso
kajirong joy pang Ane ni tum dak ke bang ceng pen kar bini ni tum ke bang ceng ki ni tu e. kajirong hampir yang Chardong charju pen kar bijang te kar binang open ni bi sibet kar bi sini ni tum ke yot pon. Lasi lada hai jitan pen bang bom lo lagi Hindi nang ne ipai te ipai lo. Kasi ipai kan si iman kulit karbi. Kasi ipai lo ko chardom nang kaduan ta karbi ko anke. Nang ditom phong ko ancok lo pinian ke. Patay krehini lo. Masih kayak gitu. Patay krehini lo. Karsa nang archudet pen puthot. Kan hi archudet ni. lapuan pandel ti nibilang ting toni ko kardong Itu naik lem ceng hada lang roya long. Ni jangkar piang long angkang lang mepi patu aklamalong Unity Victory and Prosperity Rally kapaman pon. Ni jangkar piang long ke parlo lakha troxy Kopili constituency lang mepi patu aklamalong Unity Victory and Prosperity Rally kapaman pon. Mati jonga chiklo ni phai pho ningkan suri hinira inkora ke thom arni narlo chitim por phai kre hinira achiti malompen Unity Victory and Prosperity Rally amai kedeng pon along mai chari pon MAC Pawan Kumar Rai lapen mai along chophapon man pengkedo aluhi sarpo CEM Dr Tuliram Ronghang phapangjang aluhi sarpo lakha inkoi wothalangso MLA Rup Singh Teron Diphu MLA Bida Singh Ingleng Deputy Speaker Raju Tiso EM Mongol Singh Timong EM Rina Terangpi, EM Prabhat Chandra Taro, MAC Keroan, East Karbi Anglong District BJP Maipu Roland Killing, West Karbi Anglong District BJP Maipu, Radip Ronghang, Chomangkro, Rong Asar Atum, Mai Along Chetong Dunpen, Mai RDP Dun. Labangso amayalong SHG atumapan tangka surikep lapen spray machine kumbol ape alokot agriculture atumahin pen hanjang amu CEM Dr Tuliram Ronghang arideng pen pi pajerpon. Bangso amayalong ongdung ASDC Congress APHLC asong atum COC BJP Ratchari asong along bang paroketom nang chingbedun. Lapen, Rong Asar HSG, Social Organization atumpen Memorandum alo CEM Dr. Tuliram Ronghang arideng pi pajerpon. Lapen mai along, Suri po susi armu atum chitong dunpen mai ing samjin pen pachunpon. Kiruni pen Kamsing Dera Report, Karbianglong News Channel. Tangte bini aberta ke lapo ansi kang ton pon iglo do me thak me kurwang thu